The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 zing ni 21 zanlei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Sac ralbawi ngan pali cu Min Aung Hlaing nih an rian in a dinhter hna. Thailand le Myanmar ramri um Payatunzu khuapi cu KNU nih an lak cang. Poland nih Ukraine cu hriamnam bawmhnak a pek ti lai lo kong Poland Prime Minister nih a chim. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma rat farm bawl ka si. Mindat khuachung kahdohnak ah tualchung hriamtlai phu lei in ralkap pakhat a nunnak a liam pinah hliamhma tuar zong an um tiah CDF Mindat he naihniam in a ummi nih The Mindat Post ah a chim. September ni 13 zanlei suimilam 3 hrawng ah khuachung he mengruk tluk aa hlatnak Mindat University pawngah kahdohnak a chuak. September ni 13 kahdohnak ah nunnak liammi hi CDF Mindat Battalion 1 in kum 20 tluk tlangval a si tiah an chim. Thonghnih 23 kum thlariat renglo chungah CDF Mindat le sac ralkap kar voi tam ngai kahdohnak a chuak. Khuachung i kahdohnak atu le tu a chuah caah mizapi zong cu umkal i ralring dingin Chin hriamtlai phu CDF Mindat nih an rak thanh. Mizoram ah ralzaam dirhmun in aa dormi Van Dawt Lian Sang, kum 14 Thantlang peng Hriphi khua cu brain tumor zawtnak in a nunnak a liam. Van Dawt Lian Sang ruak hi CYMA nih Sangau tiang phorhnak an tuaktanpi lengah bulhnak ah rupees thonghra an pek. Van Dawt Lian Sang hi brain tumor zawtnak a ngeih ruangah NEIGRIHMS sizung Shillong ah zohkhenh a si nain ruahchannak a um ti lo ruangah Mizoram lei ah tlunpi ṭhan a si i an tlunlei lampi nizan September ni 20 zinglei suimilam 4 hrawngah Silchar pawngah a nunnak a liam. Nizan zanlei suimilam panga le cheu hrawngah Aizawl phanhpi a si i CYMA Hall Tuikhuah tlang ah a ruak an suan. Central YMA nih cun Mizoram ramri Sangau khua tiang phorhnak ding an tuaktan piak hna pinah rupees thonghra in an bulh. Mission Veng Branch YMA nih ruak kuang an serpiak lengah puan in an tomh. Mission Veng Branch YMA pinah Republic Branch YMA, Model Veng Branch YMA le Tuikhuah Tlang Branch YMA hna nih puan in an tomh ve. Nizan suimilam 6 hrawngah Sangau lei panhpi a si. Sac ralbawi zik Min Aung Hlaing nih Deputy General Mu Min Chun, Deputy General Su Chuat, General Yan Nong Su le Deputy Minister Ngut Aung cu an sual palhnak chekhlatnak a tuah hna i zeitindah dan a tat hna lai ti cu hngalh a si rih lo tiah Naypyidaw ralkap chung ummi hna nih an chim. US dollar man kaiter tuk ruangah le eihmuarnak telin nawlngeihnak ningcang loin hman ruangah September thla thawk in thiamhlei chekhlattu hna nih sac ralbawi pali hna cu chekhlatnak an tuah hna nain Min Aung Hlaing nih bia a khiak rih lo tiah Khatit Media nih a ṭial. Sac ralbawi ngan an si caah ralkap biaceih zung nih maw a si lo le eihmuarnak lei ṭuanvo ngeitu nih dah dan an tat lai ti cu a fiang rih lo. A donghnak bik a phi chuak cu ralbawi zik Min Aung Hlaing nih bia a khiah ṭheo te ko lai. Chekhlatnak tuahmi sac ralbawi hna hi an rian le an rank in dinhter chung an si cang tiah Naypyidaw sac ralkap he naihniam in a ummi nih Khatit Media ah a chim. Chawleh chawhrawlnak lei committee pathum hruaitu Deputy General Mu Min Chun ai ah General Mya Chun U Mya Chun U cu Min Aung Hlaing nih September ni 18 in ni 19 ah ṭuanvo a peknak ca a chuak. Min Aung Hlaing nih rian tlaih ning kongah thlennawnnak a tuah i rian thar a tlaihtermi hna hi mihlun an um lo, rank sang deuh lawngte a thim hna. Sagaing ramṭhen Minkin peng Chindwin tiva tilawng a pil i ralkap telin minung 12 an tlau tiah sac kutnang um thawngthanhnak nih nihin September ni 21 ah an thanh. Tilawng a pil ruangah tualchung mi paruk, company rianṭuantu pathum le humhimnak latu pathum an dihlak ah minung 12 cu ti chungah an tlau i kan kawl cuahmah hna tiah an langhter. Ti chung pilmi tilawng ah minung zeizat an cuan an langhter lo. Cu thil cang kong he pehtlai in kan i tualchung mi pakhat nih tilawng chungah minung 100 renglo an cuang nain atu tiangah minung paruk lawng him tein hmuh an si tiah RFA ah a chim. Tilung a pilnak hmun ah humhimnak a latu SSC ralkap le Pyusawṭhi phu fonh hna cu September ni 20 zanlei in umhmun an khuarnak Megachaw khua ah an kir cang tiah a chim chap. SSC ralkap riahcaw le thilri chantu tilung zeimawzat chungin pakhat cu September ni 19 ah Chindwin tiva Minkin peng Pansia khua pawngah a pil. A tangmi tilung hna cu September ni 20 ah Kani tiva kam ah an dinhter i zan an riah hnu nihin September ni 21 ah Mungiwa lei kal dingin an i timtuah tiah theih a si. 2016 kum October thla lio ah Humalin in Mungiwa lei a kalmi khualtlawng phurtu tilawng pakhat cu Kani peng Michawngding khua pawngah a rak pil i minung 70nak tlawm lo nunnak a rak liam. United Nations nih a hnu bik cazin a lakmi 2023 September ni 11 tiangah Myanmar ram pumpi in mah umnak hmun a chuahtakmi dihlak hi minung sing 19 renglo an si tiah September ni 20 ah UNOCHA nih a langhter. Rampi buainak ruangah le hriamtlai phu kar buainak ruangah tualchungmi zeimawzat nunnak a liam i minung hawidang cung zawnruahnak he bawmhchanhnak pek dingah cheukhat hmunhma ahcun phihkham le rikhiahnak a um tiah an langhter. Yakhain le Chin ramkulh Palewa in ralhrial dirhmun a phanmi hna cu bawmhchanh dingin SSC ralkap sinin nawlpeknak lak a hauh ruangah caan karlak bawmhnak pek khawh lo caan zong a um tiah NGO chungtel pakhat nih a chim. Tanintari ramṭhen Tayachong peng ah Pyusawṭhi hruaitu pa cu PDF nih an tlaih lio ah kaphnih in kahdohnak a chuak i Pyusawṭhi hruaitu le a nupi an thi tiah PDF le tualchung mi hna nih an chim. Tayachong peng Ceuhse khua Pyusawṭhi hruaitu Tu Win cu Tinghet PDF nih September ni 19 zan suimilam 7 hrawng ah tlaih ding in kan va kal hnawh i kaphnih in kahdohnak a chuah ruangah amah Pyusawṭhi Tu Win le a nupi cu an thi. PDF nih Pyusawṭhi hruaitu pa inn ah M22 meithal zun khat, kuan bawm pahnih, meithal kuan 84, kutcheh bom lung hnih, phone lungthum, namte 11, walkie-talkie lungkhat le kuan kham angki zun khat kan lak tiah Tinghet PDF nih an thanh. Karen ramkulh cia in Sehci peng Thailand in Myanmar ramri um SSC ralkap nih an rak ukmi Paya Tunzu khuapi cu KNU Brigade 6 nih kan lak khawh cang tiah KNU in ṭuanvo ngeitu nih a chim. SSC kuttang ukhruainak zung, sipin zung, immigration zung le meithat zung telin a dang zung hna zong January ni 24 ah hriamtlai phu hna nih an rak kah i an lak khawh hnu ah KNU Brigade 6 nih June le July thla in ukhruainak rianṭuan hram an rak thawk. KNU ṭuanvo ngeitu nih cun KNU nih biaceihnak rian le ukhruainak lei rian vialte kan tlaih dih. Ukhruainak phu zong kan ser i Karen hriamtlai dang hna he zong i bawm in rian kan ṭuan. SAC ralkap pawl cu an sakhan ah anmah um tein an um i hnahnawhnak an kan pe lo tiah September ni 19 ah a chim. Payatunzu khuapi hi New Moon State Party NMSP, DKBA, KNU, KNLAPC le BGF hna nih sung an bawmh an bunhnak hmun a si i KNU nih ukhruainak phu an ser zongah hnahnawhnak an pe hna lo i buaibainak an chuahpi lo. Hmunkhat ah rian an ṭuanṭi tiah Payatunzu khuami hna nih an chim. KNU Brigade 6 hmunram chung um peng cheukhat zongah KNLA nih SAC ralkap sakhan tampi an lak. Lekhatṭawng sakhan le Kawkareih peng chung um ramri gate sakhan hna zong an lak hna i zenkuan tamtuk an chuh hna tiah theih a si. KNU Brigade 6 hmunram ah nifatin ti awk in SAC ralkap nih vanlawng in kahdohnak an tuah pinah ke in rallam an sia le hriamngan in an kah tuk caah tualchung mi thonghranak tam ralhrial in an zaam hna. Khalel Ṭakhun khua zong SAC ralkap nih hriamngan in an kah i inn rawkmi an um tiah ralhrialmi hna nih an chim. Kachin ramkulh Myitkyina peng Myitkyina in Puja U lamcung um SAC ralkap sakhan pakhat cu kan va kah i ralkap 11 an thih pinah pahnih kan tlaih hna. Hriamnam le zenkuan tampi zong kan chuh hna tiah PDF ralkap pakhat nih Khatit Media ah a chim. Nizan September ni 20 zing suimilam 7 hrawng ah Myitkyina in Puja U lamcung Jaw hlei ah a ummi SAC ralkap sakhan cu PDF nih an kah i chun suimilam 12 le minute 20 ah sakhan cu an lak khawh tiah theih a si. Sakhan lak ah aa telmi PDF pakhat nih cun SAC ralkap sakhan lak kahdohnak ah ralkap 11 an thi i pahnih kan tlaih hna. A dang a tangmi cu an zaam dih. Hriamngan, hriamhme le zenkuan tampi zong kan lakpiak hna pinah an sakhan zong kan khangh tiah Khettit Media ah a chim. Sac ralkap pawl hi Khalaya 58 Battalion an si i KIA Brigade 1 kuttang Battalion 10, Trinity le Khakaburazi PDF hna i bawm in an kah hna tiah theih a si. Russia nih Ukraine a tuk hnu in Ukraine dirkamhtu ṭha bik ram a simi Poland nih Ukraine cu hriamnam in a bawmh ti lai lo kong a thanh. Ukraine nih Europe ram cheukhat ah a zuarmi facang buh cu ram cheukhat nih phihkhamnak an tuah i phihkhamnak a tuahtu lakah Ukraine hawiṭha Poland zong aa tel ve. Poland nih hin Ukraine cu hriamnam tampi bawmhnak a pek cang pinah Ukraine mi refugee tampi cu bawmhnak a pek hna. Nain Poland Prime Minister Mateusz Morawiecki nih cun hriamnam bawmhnak kan pekmi cu kan dinhter cang lai i a ruang cu Poland nih chanthar chuak hriamngan ṭha ngeih ve kan duh cang tiah nizan September ni 20 ah a chim. A luancia May thla ah khan Europe ram cheukhat Bulgaria, Hungary, Poland, Romania le Slovakia hna cu EU nih fangbuh fangbuh phihkhamnak Fangbuh phihkhamnak nawl a rak cohlan pi hna. A ruang cu tualchung lo rianṭuantu hna nih man ngei deuh in an lo chung chuak facang le mehhang an zuar khawhnak dingah tinhmi a si tiah The Guardian nih a ṭial. Asinain phihkhamnak cu September ni 15 ah a dih i European Union zong nih phihkham ṭhannak nawl a chap lo nain Hungary, Slovakia le Poland nih cun anmah tein phihkhamnak tuah dingin biakhiahnak an tuah ruangah Ukraine nih WTA sinah biazual a kawh. Ukraine President Zelensky nih cun hi phihkhamnak tuah dingin biakhiahnak an tuahmi hi Ukraine caah ṭih a nungmi le a ṭha lo ngaimi a si tiah UN ah a chim. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.